2021 ҫул Чӑваш Енре Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансен ӗҫ паттӑрлӑхне халалланӑ ҫулталӑк пулӗ. Кун пирки республика ертӳҫи Ҫӗнтерӳ кунӗччен йышӑну тунӑччӗ. Шӑпах ҫитес ҫул Чӑваш Ен ҫӗрӗ ҫинче хӳтӗлев чиккисем тума тытӑннӑранпа 80 ҫул ҫитет. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Ҫамалта ҫуралнӑ Фекла Раковӑна 16 ҫултах окоп чавма илсе кайнӑ. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисем тунине халӑхра окопсем ҫине кайни тесе каланӑ. 380 километр тӑршшӗ чикке 200 пин ҫын чавнӑ. Вӗсенчен чылайӑшӗ хӗрарӑмсемпе ачасем. Окоп чаврӑмӑр хӗлӗпе, сивӗ, ҫӑпатапа. Ҫӑпата ӑшӗнче юр тулатчӗҫ те, юр тулатчӗ те пӑрланса ларатчӗ-ха вӑл каҫчен, чӑтнӑ, ҫӳренӗ. Ирхи тӗттӗмре чавма пуҫланӑ та ҫӗрлечченех ӗҫленӗ. Кӗреҫепе лум алӑран татӑлманнине калать Фекла Ивановна. Миҫе пӑт ҫӗр чавса кӑларман-ши? Ҫамрӑк чухне кун пирки шутлатӑн-и? Чикӗсене чавса пӗтернӗ хыҫҫӑн Фекла Ивановнӑна вӑрман касма янӑ. Тылра пулсан та вӑрҫӑ нушине тӳссе ирттернӗ ҫынсем Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнче татах та пур. Елена Яковлева амӑшӗ каласа кӑтартни халӗ те куҫ умӗнче тет. Анне ӳссе ҫитсен 31 ҫулта ҫак Кӗчке ялне окоп чакалама килнӗ. Вара анне ҫурӑмне ҫанта питӗ шӑнса чирленипе 40 ҫӑпан тухнӑ ҫурӑма. Ниҫта ҫавӑнкалама та ҫук пулнӑ аннен. Кӗписене мӗн тума та веҫ ӗненмеҫҫӗ тет, итто уҫҫа кӑтартрӑм тет, хӑвалаҫҫӗ тет ӗҫлеме ҫурӑмне окоп чакалама. Чикӗрен инҫех те мар вӑрманта хӳтӗленме тата ятарлӑ вырӑнсем, дотсем хатӗрленӗ. Кунта ҫынсем пурӑнни халӗ те палӑрать. Тарӑн лапам варринче апат пӗҫерме усӑ курнӑ чулсем выртаҫҫӗ. Кун пек дотсем ҫак тӑрӑхра 5 иккен. Чи лайӑххи ҫакӑ, лайӑхрах сыхланса юлни. Ыттисем, шел пулин те, ҫӗрсем тулнӑ, ишӗлсе аннӑ. Вот эп хамӑн инициативӑпа ҫакна пӑхса тӑратӑп, тасатса тӑратӑп. Кунта халӑха явӑҫтаратӑп тасатма. Кунта чӑтлӑх пулнӑ пӗлтӗр, анчах туратсене иртрӗмӗр, ҫулҫӑсене пуҫтартӑмӑр. Ҫакӑн пек вырӑнсене упраса хӑвармаллине палӑртать Виталий Иванович. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансен ӗҫ паттӑрлӑхне халалласа 2010 ҫулта кунта палӑк лартнӑ. Ҫак палӑк патне паянхи куна илес пулсассӑн ӗнтӗ питӗ нумаях ҫын килсе ҫӳремест. Кунта ытларах ҫак тӑрӑхра пурӑнакан ҫынсем килеҫҫӗ. Тата Октябрьски шкулӗнче вӗренекенсем ҫак палӑк ҫинчен манмаҫҫӗ. Вӗсем кунта килеҫҫӗ, ӑна типтерлеҫҫӗ. Паллах, Ҫӗнтерӳ кунне вӗсем кунта чӗрӗ чечексем илсе килсе хураҫҫӗ. Асӑну вырӑнӗ ҫултан аяккарах вырнаҫнипе ун пирки нумайӑшӗ пӗлмесен те пултарать. Ҫакна шута илсе сӗнтӗрвӑррисем ҫул хӗрринче тата тепӗр палӑк ҫӗклеме палӑртаҫҫӗ. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чикки тӑвакансен паттӑрлӑхне халалланӑ ҫулталӑкра вӑл уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Бахтияр Велиев.